háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 10 tarík, 8 mac, 2021. Aijja yó onorár muúntun házir óiyi kessú Ruáinggar ocántir hóbor loiyóre. Hás gorí aijja kessú endilla hotá hoiyúm, añára fura Ruáingga zatir bútore hon hálot solér, añára Ruáingga zatiye acá gorídde ki, añára mukké hoóidde ki, endilla kessú sábulló cóñ hotá hoiyúm. Ar Bangladecór kemor mazé din bodin kidnap gorá ókkol barí zargói, thiañ luwa bicí ói zargói de héndilla dahá zar. Acá gorídde aijjar hóbor gán fura foijjonto fottí ezzon Ruáinggaye fúniba. Aññí foóila cúrur mazé añára Ruáinggar hálotor uore kessú hotá hoói. Añára Ruáingga ehón refuzi Bangladecór kemot óite, Malaysiat óite, Indonesiat óite, Thailandot óite, aró Indiyar mazé héndilla, Pakistanor mazé zaga bozaga asé dé Ruáingga iín beggúne mukórottú añára hoói de, añára decór mazé añára zaiyum bói. Añára decólla añárattún bicí muhábbot, añára decólla añárattú bicí furer. Añára iín de asé háñdi háñdi gorí, guzori guzori gorí duniyar hañsé buzáir. Kintu duniyaye hotá yiánoré nobuzér. Nobuzér de kiyólla hotá yiánor kúlasa onoráre hoiyúm de. Añára Ruáingga zedún decór mazé refuzi asé, edún decóttun fottí ekzon Ruáingga bec issáye oinno decór mazé sétel ói zaibolla komfilín gorédde asé dé. Bangladecór kemottún 2020 baade lóti 2026 yiánor mazé hodún anik manúic bidecót giyégoi, héndilla Amerika, Ostréliya, Kanada, héndilla Yuruf, boóut dhoilla dec ókkolor mazé, Niu Ziland, aró oinno oinno dec ókkolor mazé héndilla Ruáingga sétel ói giyégoi. Kintu añára mukké ki hoói? Añára hoói de, añára decór mazé añára zaito sai, endilla hoóidde háñsa, bútorgúa zennán añára ham gorídde asé, yián de asé oinno ekkán decór mazé sétel ói zaibolla, third country mazé zaibolla añára ham bicí gorír, yián de asé duniyaye dekér ar fúner. Etalla bóli añára Ruáinggalla, añára repatriation óibolla, añára Arkanot zaibolla, baáror decé, dhoóñr dhoóñr dec ókkolé ham nogorér. Onorá aññí hoóidde hotágunoré onorá yó nize baze báfi só, óne náki noó? Bangladecór kemor mazé ekzone matilé 10 zone fúnibo, ekzone matilé 1000 zone fúnibo de, endilla endilla manúic bec issá baáror dec ókkolor mazé zaiya óiye. Aijjó kemor mazé elómdar hoité tará nize baze oinno ekkán decé zaibolla ham gorédde baade nizor decé zaibolla honó elómdare, honó ekzone matilé házar zone fúne de héndilla maincé nizor decót zaibolla ham nogorér, nogoríbo. Dahá za de kemottún din bodin héndilla elómdar manúic ókkol oinno decór mazé zargói de dahá zar. Héndilla Malaysiattú no, muthé Bangladecóttu bóli no. Malaysiar goórmene yíantu 2 háfta age Malaysiar goórmenor torfóttu hoiyé de, ze manúic 2012, 13, 14, 15 endilla thaimor mazé Ruáingga ókkol Malaysiar mazé zimmadari goittó de endilla accíl. Añára goórmenor torfóttu Ruáinggar mutallek hotá hoó bóille añárar muúntu aitó de hén ze manúic ún accíl, manúic hín ehón Malaysiar mazé ná hín oinno decór mazé giyé goi. Hotá yián tará normal hísabe héndor mazé colon cát hísabe hoilé yó añáráttu bicí arañ hísabe luwa foribó hotá yiánoré. Malaysiar mazé bóli no, aró Indonesiar mazé yó. Zedún manúic Ruáingar zimmadari goijjíl de 2012, 13, 14, 15 mazé, e manúic iín yala oinno ekkán decór mazé sétel ói giyé goi. E Ruáinga zati ki añára decót zaibolla ham gorídde? Náki oinno decót zaibólla ham gorédde? Ya onorá de añára nizoré nize insáf gorí saái añára. Ó Ruáingga zati ókkol, añárar dec cánti noóibo ar, añára decót ar zai nofaijjóm. Añára decót zai faillé yó añára héndilla kútta kuñror kodor táibo, e Ruáingga zatir kodor notáibo. Kiyá? Zeénnin añára Ruáingga zatir bútottún foñs siné de, rasta siné de asé, iín oinno decót zargói. Zetará ekzone Ruáinggalla matilé házar zone fúniyo de asé, etará oinno decót zargói. Zaiye ógiye goi, zeénnin elómdar uçér, ennin zargói. Zeénnin cúndor gorí 10 zonor siné de manúic asé, iín oinno decót, Kenada, héndilla Amerika, Niu Zilen, héndilla aró oinno oinno decór mazé zargói. Añára decólla sinta gorír, añára decór mazé añára zaiyum héen hoilé ar oinno dece biccác goríbo? Honó ekzonottú noza foribó. Oinno dec ókkole, oinno decór raza ókkole, koumolla bába sinta goré ókkole, añára ze abas kemottún ar oinno oinno zaga ókkolottu tulír iínoré biccác goríte, añárattún oinno decót zaibagói né, héen hoilé nozaiyum. Añárar decót añára zaiyum de héen hoó foribó. Toi baade duniyar maincé añára Ruáinggalla bába sinta goríbo de. Yala yóntu giyó de macór mazé Bangladecór mazé hórtal goijjé de onorá fúinno deikkó, aññí nize yó deháilam. Hétarar abas ki? Añáráre oinno decót lizogói, noóile añárar decór mazé añáráre ferok do. Hotágan óil né bazi ól? Oinno dec hoité ki buzá sóde tuáñra? Oinno decór mazé, third country mazé lizogói hoité onorá duniyar hañsé ki buzáibolla sódde? Buzón né bazi ól? Añáráre bóle noóile oinno decót lizate goi, añára Bangladecót notáikkúm, noóile añára decór mazé añáráre ferok do. Añára oinno decót kiyólla? Añáráttu ekkán hotá hoó foribó. Añára decót añára zaiyum de, tuáñra oinno decót zaiyum héen hoilé, tuáñra oinno decór mazé zai faillé, tuáñra Arkanolla ar tuáñra decólla hoddúr tuáñrattú muhábbot. Yián bábi só né bazi ól. Mor Ruáingga zati ókkol, ó bazi ól. Añárattún fottí ekzonottún ek dhoillar uore báfa foribó. Añára Malaysiattún héndilla koumolla muhábbot dorot asé de bái ain. Házar házar Malaysiar mazé oinno decór mazé nozadde. Añáre beci bar hoiyé de asé honó aññí, añár tarif aññí gorí hoóidde noó. Añár dóil házar házar Malaysiar mazé asé de, tottú zagói foribó, oinno decór mazé héen hoilé yó nozadde, aññí nize yó nozai. Aññí yóntun zedin loijjum, incáalla, Arkanor zobinor mazé loijjum de, endilla ówa foribó. Házar ó báiyain asé, kintu aró házar lak lak báiyain, kintu Malaysiattún oinno decór mazé zargói. Iínottún nizor decót zaibálla acá nái de. Ar héndilla Bangladecóttu yó, Indonesiattú yó, zedún zagar mazé refuji ókkol asé, añárar fikir, añárar báfana oinno ekkán zagat zaibar, Arkan cánti goríbaré noó, Arkan añárar hénko mani loibaré noó, ó basi ókkol guzori hándani aiyér de. Guzori hándani aiyér de. Añí Ruáingga zatiye Arkanoré beci cóñço niróc sóke deké de. Añára Kenada gilé goi, añára Amerika gilé goi, añára Niu Zilen gilé goi, añára tuañgor óiyum. Añára héçe, hé decór nationality boni faillé, añára ekkán tuañgor decór manúic óiyum. Endilla báfa báfe de. Mogor ze Arkan, añára doulotor Arkan duniyair mazé ek lombórot foribó, zodi ke añára Arkanoré azad gorí añára decór mazé añára zai faijjí de óile, duniyair mazé ek lombórot foribó doulotor mazé. Endilla ekkán zagaré añára hé durór mazé eri de félaiyóre, añára oinno ekkán zagar mazé settle ói zaibólla zu gorí de. Ó Ruáingga zati ókkol, mukké ziyán hoó, dilor bútore yían raikkó, Allah noóile añárar duaré kobul nogoríbo. Añárar dilor mazé zodi ke oinno ekkán decót zaigói faillé bála óibo héen monot rakí de óile, mukké zodi ke añára decót zaiyum boi, ó Allah, añárar dec cánti gorí de héen hoóidde óile Allah kobul nogoríbo. Fura Ruáingga zati añára 70 lak, 80 lak Ruáingga asé de beggínottún añára honó mikká nozaiyum. Añáráre tuáñra lizaigói hoilé yó añára nozaiyum. Noóile añáráre mari félo, noóile añárar decór mazé añáráre tuáñra añárar hók loiyóre ferok do. Noóile añára mariyóre añárar decóre azad gorí loiyum. Hotá iín hoóna. Kemor hálot sailé ar oinno oinno zagat zedún refuji ókkol asé, inor hálot sailé Ruáingga azad óibo de híyan eppúra dahá udda no zailé báiyain. Ó mor Ruáingga zati ókkol, zodi ke zodi tuáñrattún nizor decóre cánti gorí, nizor decór mazé zai bocóbas zindigi goittó mone hoódde óile, zennín añárar síyasi gorédde, lidhari gorédde, endilla elómdar bái boináin ókkol asó, onorá añárar Ruáingga koumoré eri diyoré héndilla goi no zaiyó goi. Añára yónde kessú dinor bútore kemot dekídde, elómdar fuain kemot zai elóm foijjé, ar decór mazé kessú elóm foijjíl, endilla elómdar fuain ókkol oinno oinno decót zargói. Yóntu bicí lizar, zendilla 2027or mazé 25 lak Ruáingga oinno mikká lizabó hoiyé diya. Eçé bútore Ruáingga bec lizar de dahá zar. Yá alade cúru goijjé lizar. Ze lizar lizar cúru goijjé, eçé Ruáingga de ar Arkan kiyólla? Arkan kiyólla? Zennín Arkanor bútore añárar freedom fighter ókkol din rat fata háiya, zoñl háiya yóri mehénnot goré nizor koumor azadilla buli, nizor koumoré decót wabili zabolla buli. Ar tarár dec kiyólla? E koum oinno mikká zargói, oinno mikká zargói, doriyat dhubi mori zargói. Ar dec ítara azadi gorí hálla. Añárattú iín ó saá foribó. Aziya zodi ke añárar Arkanor mazé añárar koumolla ham gorí no zate buli añárálla honíkka bába sinta no gorér, añára oinno mikká zaiyum endilla uggúa háçito. Alhamdulillah, añárar Arkanor mazé añárálla hodún mehénnot gorédde, zodi ke dekí tá buli, bát faní eri de félaite nizor koumolla, añárar koumolla ham gorédde, itará zodi sai, bát faní eri de félaite. Ó mor Ruáingga zati ókkol, elómdar báiyain ókkol, tuáñra e koumoré kiyá abar dhoilla halot báiya de bóle zu goijjó? E koumolla matiyo no táibo, tuáñra kemottún. Aññí kiyór nam dóri no hoóir. Nam dóri muúmikká thaimor mazé no hoilé yó onorá dekíba. Zennín añárar lidhar gorédde asé, organization gorédde asé, etará yó tinnúa sairgúa organization, guñça guñça organization endilla, baáror decót oinno ekkán decór mazé zaibóilla, serang nam geram de félaiyé. Añárar Ruáingga boóut dhoilla plan ókkol asé, tará oinno ekkán zagat zaibóilla, nizor zagat, nizor decót zaibóilla noó. Zendilla añáre mari félaibolla dómki der, añáre mari félaibó hoiyé hénkoi, kilip tará tará hodún kilip banai, héçe NGOr hañsé tulí diyé, Bangladecór hókumotor hañsé tulí diyé. Óde añáre mari félar dómki diyé, añáre tuáñra honokkán, añáre janor safetylla honokkán lari féla foribó. Endilla gorí zargói. Ebbar duibar kidnap goijjé hoilé zargói. Añáre zulúm gorér hoói zargói, añáre endilla gorér. Ó Ruáingga zati ókkol, eto dhoilla plan gorí tuáñra oinno ekkán decót zaibólla soódde, edún plan zodi ke nizor decót zaibólla goittá, decót zaigói faittá. Duniyaye buzí faittó, añárar decólla añárattú muhábbot de híyan. Acá gorídde onorá muúmikká thaimor mazé buzí faribá, hon organization ókkol oinno ekkán decót zaibóilla surot goijjé de híyan aziya kúlasa gorí no hoilám, uggúa báiye aziya report di aiccé hotágin. Tobu onoráre báñgi suri no hoi, muúmikká thaimor mazé onorá dekíba, aññí nize yó onoráre kúlasa hoi diyum. Acá gorídde onorá hotá yíanoré buzí faijjó. Tóile yehón kessú hotá hoiyum de, Bangladecór muhájir kemor mazé din bodin kidnap gorá ókkol barer, kidnap gorédde gorér age 1 lak, 2 lak, 3 lak, 4 lak endilla thiañ loi eri dito, yá bólke aró bec thiañ lodde héndilla dahá zar. Tóile e Ruáingga zati iín Bangladecór muhájir kemor mazé zodi ke honókkada cánti no fadde óile, ar uggúa am manúicoré 5 lak 6 lak thiañ loilé, ar héndilla uggúa moloi manúic, aziya uggúa manúicoré kidnap gorí loi giyé dé moloi sáb manúic. E moloi sáb manúicottú bóle 7 lak thiañ mager. Meérbani gorí age aññí hotágan bicí ocántir sáte hoó forer, onorá age bídiyo gán ekkán aró sai félo, aññí baade kessú hotá hoiyúm yíanor babote. Tor nam ki nam? Añár nam Muhammad Salim. Tor babar nam ki nam? Gura Miya. Tor bor lokor nam? Tor bor lokor nam? El 18. El 18. Tó toré añára yá ki kidnap gorí aní dé toré añára. Tó tui 7 lak tiañ diya foribó aijjar bútore. Buijjós né? Tui kintu 4 lak dibi hoiyé dé. Ji. Na, ar 3 lak kintu faiyum. Ji. Kintu zodi 3 lak no dite gele toré kintu litting gator mazé ki toré hotol gorí felaiyum dé, direct clear hotol gorí felaiyum toré. Ji. Hotá monot táibo né? Ji. Tor hono bana? Ji, dim. Na. Tui ki goittí age? Ó bái, zekkón añí moloi de bosór. Tui moron sáte sáte maincóre ende zulum kiyólla goijjós tui? No bái, añí honikka zulum no gorí. Tui zulum no gorí? No gorí. Tui, tore ziba fada diye. Sai, mui tonnan 200 tor hotol gorí felaiyum de mui. Tonnan 200 tor hotol, hotol dóro no tui? Ji, ji, ji. Mane tai bole. Tai, tai. Tui añáre sinos né? Ki añáre guru? Na, no sini. Tor teni zanos né? Na zani. Na zani. Deikkó né báiyain, murubbi ókkol, ó Ruáingga zati ókkol, uggúa moloi manúic bóle, aró ze thiañ mager, thiañ 4 lak thiañ dibo hoiyé de, aró 3 lak thiañ faiyum, híte foti fadde bóle. Ó bazi ól, koumoré koume endilla gorí zulum goillé, aró híte giya gorí hoór, borái gorí hoór, aññí toddóil 200 tor uore kotól gorí félaiyí. Hottór zalem oddóil lage soó za bazi ól. Ruáingga zatir bútore hottór zalem ókkol asé soó. Toddóil aññí 200 tor uore kotól gorí félaiyí, tui kotóloré dhoros né héen hoódde. Ki goittó? Moloi manúic bóle, sóori gorí ade, yá íte thiañ hoçé faibo, 7 lak thiañ. Mootor dhoore, maror dhoore dibo yó huá forer. Báfi sógoi. E Ruáinggar bútore kessú hóraf gorónor zoriya, íinor lódde mati nofaribán, sóiyi gúnor lódde mati nofaribán óigiyoi goi. Yíantu mac 2 macor bútore zeéne kidnap goijjé, íin kessú noó buli hoór. Hé duror mazé zuwa kélaiyé uggúa maincé yá hotá gún onorá kúlasa gorí fúno. Uggúa manúic zuwa kéla, ére games, ki bet hoó diya, bet kéla de bóle. Híin kéla, kélaiyóre thiañ foicá beggún hárai félaiyé. Baade hozzo duanor mazé lak 2 lak thiañ óigiyoi goi. Yala ki goijjé, híte plan gorí, taré fúañijja zaile zai kidnap goijjé buli hoói, suk bañdí mare fán gorí gorí, beçittú 3 lak thiañ loiyé. 3 lak thiañ loi, añáre kidnap goijjé de 3 lak thiañ nodile mari félaibo, enten hoói, thiañ 3 lak thiañ beçittú loi, ú hozzo ún fúñijje, forotti hotá dóra hái giyé goi. Íin ki? Ruáingga kessú hórafi gorédde, dui lombori gorédde, íin dahá didde. Nizor beçittú, nizor femilittú thiañ usúl goríbolla, nizoré kidnap goijjé buli hoói, thiañ íba loi, utar foti fúñijje, zuwa kélaiyé de híin. Ar héndilla gom gom hábes fuain dótte goijjé hoódde no fúno, odinna hoilam de. Edinna uggúa, Sitangottú uggúa ezzohánattú fua aiyé de, fua íbaré kidnap goijjé, zenná mosola óiye. Lasttu sabut óilam de, fua híbaye cúnna uggúa bafmar loiyóre, bafmattú thiañ usúl goríbolla, taré kidnap goijjé hoiyóre, héndilla thiañ maiggé de. Íin ki? Ki hálot? Ruáinggar hálot ibá hondilla óibo de? Kessú sóiyi kidnap goijjé de íinoré ar biccác goríbar nái. Bangladecór gobormente sórasóri hoór. Ar hoóde, yá kidnap goijjé de híinoré añára biccác gorí nofaijjóm. Lasttu añára obizan solaiyóre tuwai dóille, hotá yíanoré sabut tuwai sailé, tará nizoré nize kidnap goré de. Yá yíanolla buli sóiyi gánoré dó sóiyi hoói faron né? Gom ói zogói. Ruáingga zati ókkol, kessú maincé hórafi gorédde, yíanor baza di tuáñra faida hásil gorór héen hoilé, ar sóiyi kidnap goré óde, etará ódde dukkót fori zaibogói, etarálla ar ham goitté Bangladecór kemottún, Bangladecór hókumote taráttu mone nohoibó. Aññí yar age age onoráre hoilam, kidnap óile tuáñra sórasóri thiañ endilla uggwáre nodiyó, dhahañthoré nodiyó. Ze thiañ hóssa goríba, hé thiañr eddók zodi kiyá Bangladecór hókumot loi kéla ódde óile, tuáñra manúiccúare sóiyi usúl gorí faribá, ze kidnap gorí asé, kidnap goríyaré dóri ziyól hára bai faribá. Rasta ekkán dóro, ar héndilla nize baze kidnap ók, dhahañthe dórouk, ze zendilla kidnap goríbo gorók, tuáñra uzu uzu hókumot loiyóre ekcén lo, dhairek kidnap goríyaré 4 lak thiañ, 7 lak thiañ dór hoódde ibá bon goró. Acá gorí de onorá hotá yíanoré kiliyar bábe buzí faijjó. Ehón kessú hotá añárar Freedom Fighter Arakan Rohingya Salvation Armyr babote hoiyúm. Alhamdulillah, ARSAr báiyain Arkanor zobinor mazé bicí mehénnot gorér, bicí mehénnot gorér. Yíanottún 2 din 3 din ódde añára ARSAr báiyaindor report mozin sailé Mongdur uttore doine bicí larái gorér Mog bagi loiyóre, hás gorí furá Ruáingga zatir hañsé duar aros, añárar ARSAr báiyaindólla dua goríba. Endilla ehóno thaimor mazé ze zagagúnor mazé larái ókkol solér, zaga iín onorá ekkále añáráre endilla hoitá ya. ARSAre ekkán zaga kobza gorí daháite hoó, ARSAre eggúa dhánkura kobza gorí daháite hoó, ARSA re ekkán gáñthire kobza gorí deháito hoó hénkuta. Incáallah, Ruáingga zatir fuain zennín hátiyar dóri Arkan Ruáingga Salvation Army nam diyé, e tarár átor mazé Arkanottún kessú thon tarár átor mazé aite bec thaim nolaibóu. Oin nifíbar agottún bec zoledde. Añára Ruáingga zatire Moge Bormaye mili ehóno thaimor mazé zulúm gorédde háñsa dahá zadde, incáallah. ARSA r báiyaindór átor mazé Arkanoré gosá di, hátiyaroré gosá di, ehóno thaimor mazé Bormar Arkan Mog zati zennú asé, étara Bormar hókumot loiyóre salendar noór, hátiyar gosá nodedde háñsa. Endilla cómot foóñsir gái. Añárar Arkan Ruáingga Salvation Armyr átor uore Mog bagir hátiyar di, Mog bagittún Arkan sári daa foribóu. Endilla cómot foóñsir gái. Furá Ruáingga zatir hañsé aññí duar aros gorír, onorá añárar Arkan Ruáingga Salvation Armylla dua goríba. Acá gorídde onoráre eddúror mazé aziyar bídibi re buzái faijjí. Aziyar bídibi eddúr túra diyum, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bábinain, zetará mor bídibi re hámic kom soó ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.